Pak. Deh, alah, yo. Ah. Tangani bakolai. Ma paja tu, tolong. Agiah tahu ka den di ma nyo kini. Indak jo mangaku doh. Caliak lah yo. Den sobok den jo paja tu, kok ndak den tangani nyo. Tagak dah den tangani nyo. Jujur dah kini dulu. Jujur dah ndak? Indak jo mangaku dah doh. Den sobok den neh, den tangani kaliki dah tu caliak deh dah. Lah, ndak den agiahan caliak barang ka urang tu lah. Indak, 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 indak. Indak-indak jo. Sakik nah ati den. Di rumah den lo nyo, apo, bagaluik-galuik jo padusi. Ajo kurang den lai, kurang gemoy den, lah gemoy den. Katuju jo nan karempeng-karempeng tu, bitu. Ha, ka den kurehan badan den. Den gapuak mode ko tagak dek uda ko dah, beto dah. Dah mambuek den mode ko. Oh, ndak dek dah, ndak,